sa GB. Tudi sa GB. Programa na mapaabot asin mapaliwanag kan mga lakdang panglehislatura na dinara asin pinadrinuhan ni Albay 2nd District Representative Joey Sarte Salceda sa Kongreso kan Pilipinas. Tudi sa GB. Tudi sa GB. Madiskutir kan manlain-lain na programa, plano asin aktibidad kan Tudi Congressional Office na may katuyuhan na makatabang sa pagpapalangkaw sa sosyo-ekonomikong kamugtakan kang namamanwaan. Tudi sa GB. Bihikulo kan barangay asin namamanwaan na ipahayag ang sa indang mga inagrangay asin kahagadan na kaipuhan masimbagan kan mga nanunungdan. Tudi sa GB. Tudi sa GB. Impormasyon, edukasyon, aksyon. Mga tungang maray na hapon pagraray sa gabos ng mga parantabay. Sabado po ngunyan. Minapasayno na naman ang panabagong kabtang kan sa tuyang programa. Tudi sa GB. Albay ahead. Angat ang lahat. Ang programang ini atong sendo sa karayang buot kan opisina ni Albay 2nd District Congressman Joey Sarte Salceda. Maray na hapon Albay, Bicolandia, Pilipinas, pati na enterong kinaaman. Mga nakatutok sa traditional radio, DCGB News Online, DCGB App, YouTube, Instagram, siniba pang social media application. Ang samuya pong pataratara pangungumusta sa lambang sa Rosendo. Ipaglaom na kamo pirming nasa maray na kamugtaka. Hariyo sa anuman na kamatian o kahilangan. Sabi baga, health is wealth. Sa laro teknikal si Ramer Tanay, sa IT si Jerome Martinez, sa production department si Siana May Leron. Dali yung sanadi, pitcha 3 na tulos o. Kan Agusto. Relax. Sarong simana na tulos o tuminumba sa pagpuon kan klase. Pangyayari yan eh. Dakul pag-araray kiti na ka-enroll inda kung sa Lunes. Sana nga pot-apot kita sa iba. Gopang yaki din naka-enroll o baka nga sa iba nag-transfer. Pero igwa man ki mga estudyante from private school na nag-transfer sa public school. Natanya ko. Siguro nga mahal na sa pribado. Pero haros puro pari man sa nangayaan turo. Ang leksyon, niya ako iyo. Ayan. Mula ngayon mga matibay, ang mga paratokdo. Ayan. Okay. Naling ito nindo so teacher, sendo na barangay ito. Are na teacher, susuminakat sa flagpole, tadeng gakod so puli doon sa itaas
O, sinakat baga kan maestra, matindi. Ha? Bago na ako kato, patinyog, pigsakat ka ito. Ayo. Okay, sige. So, diretso na po kita kan sa tuyang mga istorya digdi sa 2D sa GB Albay Ahead. Yan. Kanakaaging Webes, nagre-restore kita manunungod duman sa ipinalawas na survey. Ano? Yan. Tama ngunyan sa mga aspirante sa iba-ibang posisyon, siyempre sige na ang relibot. So, testing an kung saray-risay an mas gusto o preferred kan mga tao in the respective areas. Iyo. So, sa party list, so AKB, nasa pangtulo. Yan. Social weather station ka to sa nag-survey. So, sa local, igwa naman resulta. Pero sabi na nga ni, iyan na survey pa man sa na iyan. It doesn't mean na iyon na iyan ang resulta. Makambyo pa iyan. Mabago pa iyan. Taday pa man nga ni, August pa sa nangunyan, September, October, ilingunta sa October, pag nagsurubit na kan sendang Certificate of Candidacy. Diyan tamailing kung sarai-risay talaga. Sarai-risay talaga ang ano yan? An talagang desidido. Ta igwanan mo niyang kinaguruluwas na istorya. Na allegedly, muya na kan iba na magkaryo. Anong but sabiyon kan karyo? Mag-ariglo. Ayan. Pag-aro kaya ng sistema, dakulaan involved dyan. Dakula dyan ang involved na tao, na kantidad. Paano man nga? So, ginasto ko na. Pero it seems na they mangyayaring ariglo. If ever. Laban kung laban. Hindi, magayon. Baka? And let the people decide kung sisay siya na talaga. Yeah? So, we will wait. Alatunta an oras kung ano man ang gadna an mangyayari. At ang yan, fluid pa ang sitwasyon. Puro pa siya na anxious. Pero anxious nga ni, darakulaon ang gastos. Napasubo na paano? Bako? And ang kay po na sana dyan, sustenir. Of course, disponir pa. Yeah? Ilangon ta pag abot kan mga aldaw. At ining August na ini, may mga developments na yan. Lalo na pag September. Paglaog kan beer months, lalo na yan. And hopefully by that time, plansyado na ang gabos. Plansyado na. Ang gusto sabihin,
final na. Una na nga, ikadigdi, ikaduman, ako digdi. Sindang ya araw kayo ni. Ang mga alliances, reyao na andyan. Baka, iyan sana. Preparado na ang gabos. Preparado na ang gabos. Pag-abot kan mga aldaw. So iba, maarok pa sana. Maarok pa sana. Maarok yan o. Para gastos. Baka? Ayan sana. Ayan. Okay. So, ilang tapag-abot ka ng oras? Ayan. Okay. Sige. Ang gustong sabihin ta mga tugang, anong ngaran kayo ni? Mind conditioning na napahit sa mga tao. Mind conditioning na ang pahit. So, ilingon ta pag-abot ka mga aldaw. Anyway, nailing ko, ngunya na pagkahapon, nagkaigwananin coordination meeting. So mga taga-southern barangays, tinaripo na sa sarong sa St. Ellis Hotel. Ngunya na hapon. Anya unduman sa pagtiripo na ito, yaon naman si ako Bicol Executive Director Attorney Pido Garbin, Kong Joey Salceda ka na 2D, kinatawan Hisham Ismael, and may mga kagawad kan syudad. Di ko sanasabot kung ano ang napag-urunan. Tadi man ako duman. But definitely, ang pagtubod ko, iyon na ito ang poon. Kan mga pagpapaliwanag kung ano ang mga dapat. And yaman pala naman si dating ako Bicol Congressman Kito ko. Yan. Sa mga masunod, ipaparapod man sa mga coordinators sa ibang mga barangay. Pig-init lang sa Southern Barangay. Igwa man ki digdi sa uri baba. Ayan. So mga iba, ipapaapod man ito later sa mga ibang aldaw. Ayan. So, anong gusto sabihin? Siyempre, yun ang preparasyon na iyan para sa masunod na pirilian. Preparasyon na yan. Tarayaw na duman. So, mag-aralyado. May mga nailing ako na dating sa ibong, ngunyan yaw na digi sa ibong. Ayan, ayos baga, pag-aaral kayan, inda, si iba man, nagkakaigwa man ki mga papaapod ki mga pagteripon. Riyaon man sinda. O kanya-kanyang grupo. That's the essence of yan ang democracy. You are free na magpaapod ki mga pagteripon. Kaso kung an iba, nag-attender naman sa ibong, nag-attender naman sa ibong, iyan sana. Ayan. So, watch out tabi sa mga development
pag-abot kan mga aldaw, pag-abot kan mga aldaw, dalanta igwapa kang ki mga masurunod na mga mangyayari. Tasabit na nga ni bako upapan talaga ngunyan. Ta igwapa niyang ki mapalos pasinda ki final list or line up kung siya i-recite talaga. Taenot baga primero may ngisisang ang katandem ni Kong Joey kon ma-governor. Sisang ang magiging vice governor niya. May nagluwas na kinatawan board member. May nagluwas man na sarong regional director. Palataw man siya na yan, palataw. May nagluwas man na ngaya vice mayor. May mga pagpipiralian yan. Data pa man isi. Tas yung mga hadi, iyo ang nag-ururon. Baka, iyo yan, sisang yan alkalde, etc. etc. Bastang an isita sa lado po kan grupo ni Kong Joey, yan. Ini-confirm inita kan magkaiguan in Sona naman sa Kamara de Representantes. We were there. Nagkaigwa ki press briefing. Sa first district, si Kong Jill Bungalon ang ilalaban as congressman sa first district. Sa second district, si dating ako Bicol Congressman Kito Ko. While duman sa third district, si Mayor Adrian Salceda. Yan. Sa ibang posisyon, dahil pasindang naunabihan. Although dakol ki mga papaiging na ngaya, ako na siya na ngaya, wala pa man ki sinabi. Later na gayod. So, abang-abangan tamang garara ang pag-abot kan aldao. Ta nagiging exciting ang mga istorya mantang nagrani ang filing kan certificate of candidacy. Maruluwas yan. Maruluwas. Ano na yan magluwas pag-abot kan filing. Bata, ang sistema ngunyan kan Comelec, kung ano so pig-file mo, duman ka na. Duman ka na. Dahil na pwedeng mga substitution unless otherwise yan ang may valid reason. Takan mga enot, an iba, minagibo nin duwang certificate of candidacy. Pwede nga ako digdi, pwede nga yang duman. Switch, pinaswitch. Ultima ora. Pero ngunyan, may pit ng marayaan Commission on Election. Bako so, arokan mga nakaaging filing. Kung arin talaga ipigsumiter mo, dumang ka. Di mo pwedeng bawion na basta-basta. Ay, bawion kong ito, duman nga ako sa ibong mga kandidato. Ipakancel ko nga. Ayan. Iba na ngunyan ang pahit kan
COMELEC. Kaya yan ang siyempre pasigurong maray na. Tani ba ay duman nga si Ramir nag-file sa kinatawan or mayor nga si Ramir nag-file. Lapagon ko nga, mayor man nga ako. Yan, ano? Kaya mabantay kita pag abot kan mga aldao. Okay? Sige, 30 minutos po makalampas ang madalay sana. Sabi ni Manay Mila, maray ay maura na hapon tabi. Manay Mila, maray na hapon man tabi. Mauran o turo tagiti. Salamat tabi Manay Mila sa padagos na pag-antabay. Okay? Sige. Makikape naman ako sa mga nosaro dyan. Sige, mabalik po kami pagkatapos na kaini. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin po lang gift. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi kay Mayor Nonoy kap. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liver Aid. Ang Liver Aid ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liver Aid dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liver Aid. It's liver lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liver Aid Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings. For your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim kilap na nasaba. Asim kilap ng pamilya. Asim kilig, gusto ko pang kumain ng sinigang na loob namin. Extra rice pa! Knorr. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Isama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita! Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina
at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Mahigos, makinabang, madali mandulukan. Dako lang napatunayan sa tuyang namatean. Nagpadagos ang serbisyo na pinunan. Pabuluson ang burabot, ni kauswagan. Serbisyong may puso dyan. J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Jazzy Jessup Salceda. Jazzy Jessup Salceda. Sige mga tugang diretso po kita kan sa tuyang mga pag-restorya. Oy, kumusta palantabi sa mga barangay? Na may tugon baga na magrelimpia. Magrelimpia sa barangay. Bako masya nangon yan. Ano? Ta Andi ILG usto na sa naman. Dakol na mga pigpapagibo sa mga barangay. Ha? Kato, relax. Ay, dahil ngunyan pwede. Dahil pwede ngunyan mag-relax ta kada bes in cuando. Ha? May mga pigpapagibo sa mga barangay. Kaya sisiribot-sibot man sa mga opisyalis kan barangay na mag-comply. Ha? Sa mga requisitos na na dapat na i-submit ninda. Ha? Uyug-uyugon mo yan. Oo ni. Abaan ang linig. Kan tinampo dyan sa may Governor's Guest House. Puwerte. Ha? Puwerteng linig. Sana all. Yan. Anong barangay ang nakakasakop kan guest house? Pero palaog dyan ini sa may Anahaw Village o. Iyo? Kundi ako nasa sila, Barangay 2. Barangay 2 yun o. Yan. Sana mantenido ang kalinigan. Ha? Kan mga barangay. Bako siya nangunyan. Bako siya na ini mga tinampo. Maray na hapon kay Kapitana and City Councilor Milabal. Ta siya nag-spearhead kani. Pati mga waterways dapat limpiahan man. Waterways. Ano mga waterways? Sapa, Salog, Kali. Tanata. Panahon na bagatabi kitag uran. Ano? Panahon na kitag uran. Dapat welo ang bolos kan mga uran o tubig. Ano? Idiklag na sa mga dapat idiklag dyan sa mga drainage. Dapat idiklag na yan. Dito na kita mag-alat na anong ngaran ka ini. Yung igwama siya na tupad. Ano? May tupad ba siya sa mga barangay
kada bes may tupad. Ano daw bilang parte kan pagtupad? An araw kaning bako ito siya ng puro magsirigid-sigid, mag-ali kan mga daon sa tinampo, bako yan. Pwede gayod na magdiklag sa mga drainage, tapos yan na kung may mga ragpa dyan sa gilid kan salog, araliyo na yan, tanganing buwelo ang bulos, parte ba yan kan paglinig man? Araw kini, magyod ini, dakulunon ini ang aali o na ragpa. Siya na parte ning tulay na ini. Buda, kung malinig ang sapa, magayon, pwede ka maglaba-laba dyan. Kan mga panahon dyan sa lugar na yan, sa Barangay 2, yan na sapa dyan, piga po na tulong sa gurong. Sige kan darapa-dapa mo yan, tamali nagsusalog. Ngunyan, lugarin dahil nata, kung ano-ano ng mga basuraan, yan ang titarapok dyan, kung ano-ano, buda sa riyuto na, maababawa na pati. Kasi ini yung nakatalikod na nakablo. Garo midbid ko ini na luminap to sa ikay na tabi kap ganing nakablong ini yung may kalo. Ayan, okay. Pwede gibuon ini tabi sa mga barangay. Anaro kini yung declogging. Ta nganing ngone pa may pa so ayos baga kaya pigo-obligar ang mga barangay tabi na mag-gibo kan sa indang mga trabaho. Si-submit iyan. Ipapasubmit sa sa DILG to check whether nagigribo o dai kan sa indang obligasyon ang mga elihidong opisyales kan barangay. So, hopefully, pa ko sa nangunyan sa mga masunod pa, ang kapital man sa nakaini, siyempre, pansit, buda tinapay. Pagpakatapos kan pagrelimpya, igwa ka dyan pinalutong pansit na may sabaw, buda pandikoko, pwede na yan. Diyan na mag-ara ng soft drinks, tubig siya na. Iyo siya ng kapital dyan. Minapaluto kay mga 2 bultong pansit, tapos tinapay, pagkalimpya, budol-budol ang pahit, pwede na. Bako? Ayan. Congratulations tabi sa mga barangay. Ibos Pinoso, Boda Kape, may tinaong bagas, pag uli may isap na, the best. The best, Bako? Bata si Ibos, puro ini may patos, Pinoso, may patos, baka isabay lamang sa mga nasa basura naman. May kapipa, okay na baga. Tigdurawa o 3 kilong bagas. Pag uruli ka nagsarabay sa pagrelimpya, igo lamang ki isusubong. Paano nga sa panira? Ay bala naman sinda mag-ana kang panira. Igwa na ki sapnao na bagas. Mana pang panira, dahil naman. Magdisponer naman. Maski gulay-gulay dyan, okay na iyan. Bako? Niya. Ayos man talaga, may ngaran pati. So, susupot? Sa plastic. Tada pa lamang dyan, manay.
Oh. Ayan. Oh. Baka lamang may extra pa dyan. Ha? Yan sana. Hindi mo, siyempre, at least mga maugmaon lamang sa mga residentes kan barangay. Ha? Bako man ini, ang pagtao po ki a sort of libre ang pagkakan. Libre su ibos, su pinoso, su kape, igwapang bit-bit na 2 o 3 kilong bagas. Bako man tabi ni ano ngaran kay ni, suhol. Ha? No di, tandan. Ha? Kaya food for work. Kung baga. Ha? Food for work ta bagas. Kung may sintabo, yan pigapod na cash. Ha? May cash. Kung may sintabo, yan pigapod na cash for work. Yo? Kung bagas, sardinas, dilata kung ano, iyan pigapod na food for work. Yo? Sabo tabi. Tas yung iba dyan, ano lamang yan? Nagkaturood na siya iba. Ha? Nagkaturood na. Ano lamang yan? Maralimpia. Igo lamang yan ano dyan? Nakuha kita. Naali mo na yan. Kan mga panahon baga, tangod mo, linig mo. Mariringaning unyan. Garon naramdumong ka lamang kaito so duman sa Tacloban. Kan bagyong Yolanda. Pigtatarabangan nga sa mga taga duman na uyan ang relinig duman sa tinampo o arabo. Ha? Sige so giriti-giti sa rayo mata. Biktimaman nga kami. Kan may siya na sumaglimpya sa tanggon ninda may bayad, mga may gusong lugod. Ha? Doang simana, iyon na sa pigapod tang cash for work. Yugon an. Okay. Okay, sige. Okay. Sige. Bueno, so happy birthday kay Josh Barcelon kan to the office. Ay, Josh Barcelon, long time no see, long time no hear. Happy birthday tabi sa imo. Ano? Maranapon kay amigong King Reginaldo, somewhere over the rainbow, dyan sa Bangker. Yan. Besa na tabi, King, ano? Hindi, nagkakapi-kapi ko tayo kita dyan sa opisina. Basta na. Later na sana, pag malugaran kita. Yeah? Okay? Sige. Bueno, so, iba pang mga istorya, mga tugang. Kan nakaaging Webes, kanakaaging Webes, natukarta itong award na naresibi ni Kong Joey, Hall of Fame. Garupert yang karapi-kapi nindo dyan na dahil lang yung pagtangro so anoan may tinapay pa dahil ka lamang table doon nagdarak ki kape. Okay, so natawan ta ki yan ang papyaw itong pagresibi ni Kong Joey nin Hall of Fame Award sa National Disaster Risk Reduction and Management Council duman sa Cab Aguinaldo. Yan.
Taday man talaga matatawadan sa iyang ginibo kan mga panahon. Sa Albay experience. Ayo? Okay. So, dakulaon na on ratabi ito. Siya pa ka ito, naramdaman nindo, kan siya gobernador pa. Global champion siya. Sa climate change. Yan. Bako lang digi sa tuya. Mga international award. Yan. Yan ang maray na liderato. Ito bagang pig-apod ng preemptive evacuation. Kita nagpoon ka ito. Although magurugastos on the part of the government because mga tulong aldaw, bago ang anunsyo, bago ang bagyo, pipa i-evacuar na baga. Yaon na dyan so relief goods gabos. Pati so mga parasira na di magkakalawod, may mga ayuda na yan. Preemptive ta. Ang purpose is to achieve zero casualty. Di madiskwido. Ayos baga, inararugman ito. Kaya, poon ka ito, dakulo siya nagdirigdi sa to. Dakulo kinagdirigdi sa toya. Sa Albay. Benchmarking na pigaapod. Muyang makaisi kung ano ang mga pigigibo tadigdi. That's why na-create man sa pigaapod na CCA. Climate Change Academy. Uy, andyan so dating division office kan DepEd sa may bio, hiyaon dyan. Nagdidirigdi sa mga iba-ibang mga munisipyo o syudad, maatinirdigdi, kipirang aldaw, maatindir ke mga seminar. Tamuyaman nindang makaukod kung ano ang mga pigigaribo ta, digdi. Kung may mga exchange of ideas. Yuto, isa gungon yan, iyo man anian pigigaribo na, nakaukod na so ibang mga LGU on what to do before, during, and after bagyo or ano man na kalamidad. Bako? Ayos bagadi. Ayo yan. Ayos. Di at least nakatabang lamang. Na yun naman ang piga-utob ngunyan kan ibang LGU. Bako? Okay. Sige. Iba pa niya itong istorya mga tugang, may nakaunabi one time si Kong Joey manunungod sa siya bagaan House Committee on Ways and Means Chair. Nagdidisponir nin budget para sa gobyerno. Kumbaga, nagaanap nin pundo na pwedeng magamit kan gobyerno. Ways and means gani. In other words, disponiring. Disponiring. Iyo yan. Kung sa insya ma-disponir ki budget, nagagamiton. Okay. Ang saro sa mga nailing na pwedeng mapagkuanan nin fundo, ito pong mga kwarta na daiman nagagamit
kan mga government agencies or mga GOCCs. Yan. May mga tagamang pundo sa mga ahensya na day man nagagamit. Nata ngayat day ini o gamiton. Kwaon nga kan gobyerno tagama sa ibang mga programa. Dakol yan. Yan. And iba pa. Una, nakaunabi siya. Naniniwala po si Kong Joey na imbis ibusol kan PhilHealth ang premium rate cut, itaas na sana ang benefit package para sa mga miyembros. Yan, Ini po ang reaksyon kan sa tuyang kongresista manunungod sa propesto kan PhilHealth na bawasan ang premium rate. Sabi po digdi, ano ang reaksyon ni Kong Joey sa panukala ng PhilHealth na bawasan ang premium rate? Isulong ang premium rate cut. Itaas ang benefit package para sa mga miyembro. Magdagdag ng karagdagang requirement sa mga miyembro, irekomenda ang pag-increase ng premium rate. Yan. Ipinahayag po ni PhilHealth President Emmanuel Ledesma na sa iyang irekomendar kay Marcos na bawasan ang PhilHealth contribution premium rates. Tinawa ni doon ni Salceda na maski hagadon ang pag-withdraw sa excess fund kan national government, base sa kalkulo kan Department of Finance, igwapa nin 500 billion pesos na sobrang fundo ang PhilHealth. Uyug-uyugon mo, maperakon pala ng PhilHealth. Sinabi na Salceda na base sa iyang pagkalkulo, mangangaipo pa giraray nin 1.8 trilyon pesos na fundo para mapunduan ang mga catastrophic health needs, partikular na sa mga senior citizens. Ayan. Sabi niya, assuming a fund life of 3 years, the excess fund can already finance around 10% of catastrophic health care needs. Sa iyong sinabi na agadon sa PhilHealth na magsumiter ng plano sa paggastos kan sa indang sobrang fundo para mapakaray ang benefit package sa mga miyembro asin pa kaskason ang pagbayad sa mga overdue payments ninda. Siniguro man niya na sa budget deliberation niya na taon, sisigurado niya na mag-infuse nin subsidy sa PhilHealth. This year, government simply look the most efficient option of financing the budget with funds it does not need to pay interest for. Yan, yun Sana mangyari manangga din Tanganing, sabi niya digdi use PhilHealth excess fund to bankroll standby funds. Yan. Ayos baga let us see. Kung initabi para man sa karahayan kan kagabsan, why not? Magayon ini. Dakul digdian makikinabang. Ata kung aro kaya na dakulaon ang budget palan kan dakulaon ang budget kan PhilHealth tataday ang gigamit for the benefit of the majority bako iyan sana. Okay, bueno mga tugang, mapaaram na tabi kita patapos na kita kan sa tuyang pag-uron-uron digdi
sa tuyang programang 2D sa GB. Albay ahead, angat ang lahat. Ang programang ini natudsendo sa karayang buot kan opisina ni Albay 2nd District Congressman na Joey Sarte Salceda. Maray na hapon tabi kay Mayor Adrian Salceda dyan sa Pulangi. Kinatawan Jessup Salceda, kan 3rd District. Board Member Kongkong Salceda. And sa gabos-gabos ng mga parantabay. Thank you. Happy weekend sa Indo Gabos. Sa indung nadangog, ang